Değerli dostlarımız, yerli ve milli projeler kanalımızdan herkese merhaba. Ukrayna ordusu Rusya'nın saldırısından sonra Rus birliklerine karşı büyük bir direniş gösterdi. Bu direnişte Türk SİHA'ları da büyük rol oynadı. Türk SİHA'ları adeta Rus tanklarını kuş gibi avladı. Rus ordusunun saldırılarına büyük bir güçle karşılık veren Ukrayna, Türkiye'den aldığı insansız hava araçlarını da kullandı. Savaştaki Türk SİHA'larının başarıları da göz doldurdu. Ukrayna, Bayraktar TB2 ile Rus tanklarını kolayca vurdu. Ekranlarda paylaşılan görüntülerde tankların paramparça olduğu görülüyor. Bu yerli ve milli projelerin ne kadar önemli olduğunu da bir kez daha görmüş olduk. Gelecek insansız hava araçlarında. Bu savaşta bunu kanıtlıyor. Bu arada henüz kanala abone olmadıysanız, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi kitap açılsın ve yeni bölümümüz başlasın. Ukrayna'nın 30 yıllık pişmanlığına gelin beraber bakalım. Ukrayna geçmişte dünyanın en büyük 3. nükleer gücüydü. Avrupa'nın en büyük nükleer santrali de Ukrayna'da bulunuyor. Rusya bu santralleri vurmaya kalkar mı? Sonuçları neler olur? Birazdan bu sonuçları anlatacağız. İşgal altındaki Donbas'ta kullanılan silahlar yüksek hassasiyetli değil. Bu tesislerin kazara vurulma olasılığı da oldukça yüksek. Burada inşa edilen nükleer enerji santralleri askeri korumaya sahip olarak tasarlanmamıştı. Şüphesiz tanklar, bombalar ya da füzeler için tasarlanmadılar. Bu tesislerin vurulması durumunda radyasyon sadece Ukrayna'yı değil, Rusya'yı ve Avrupa'nın da büyük kısmını da etkileyerek havayı, toprağı ve suyu kirletebilir. Bu olay Avrupa'yı kaosa sürükleyebilir. Kocaman bir çıkmaza sokabilir. Nükleer kirlilik Avrupa'yı yaşanmaz kılabilir. Reaktörlere zarar gelmesi durumunda yayılacak radyasyon havayı kirletebilir ve hava koşullarına bağlı olarak Avrupa'ya yayılabilir. 1986'da Çernobil kazasından sonra radyasyon İsveç ve Birleşik Krallık'a kadar yayılmıştı. Peki bu Ukrayna'nın 4 nükleer santraline yakından bakalım. Bu santraller nerede? Savaşın ne kadar içinde? Bunu öğrenelim. Ukrayna'nın 4 nükleer santralindeki 15 reaktör ülkenin elektriğinin %52'sini sağlıyor. Bu santrallerden Melnitski ve Rivne kuzeybatıda, Zaporijya santrali güneydoğuda, diğeri ise Güney Ukrayna'da yer alıyor. Zaporijya santrali Donetsk'teki cephe hattından sadece 240 kilometre mesafede. Güney Ukrayna tesisi ise bölgenin yaklaşık 260 kilometre batısında bulunuyor. Bu tesislere yönelik doğrudan bir saldırı pek olası olmasa da işgalde kullanılan füzelerin veya ağır silahların kazara isabet etmesi olası. Salı günü Şastiya'daki termik santralin bombardıman esnasında alev almasıyla 40.000 kişi elektriksiz kaldı. Avrupa'nın en büyük nükleer santralinin burada yer alması herkesi korkutuyor. Nükleer santralde 6 adet reaktör bulunuyor ve bunların her biri 163 yakıt çubuğu düzeneği içeriyor. Bu düzeneklerin 500 kilogram kadar uranyum barındırdığı göz önünde bulundurulursa, her bir reaktördeki toplam uranyum miktarı yaklaşık 80 tona ulaşıyor. Gumenyuk en kötü senaryoda tesislerin saldırıya uğramasının yıkıcı sonuçlar doğuracağı konusunda uyarıyor. Zaporijya'daki nükleer felaket ayrıca suyu da kirletebilir. Dnyeper Nehri'ne karışan radyasyon önce Azak Denizi'ne, oradan Karadeniz'e ve daha sonra da Akdeniz'e inebilir. Zaporijya nükleer santrali ise Çernobil'dekinden 6 kat daha güçlü ve Türkiye'ye 600 kilometre daha yakın. 1986'daki facianın ardından Türkiye'deki kanser vakaları hızla artmış, bulutlarla gelen radyasyon Karadeniz bölgesinde yetişen çay ve fındık gibi ürünleri etkilemişti. Öte yandan bu gelişmeler geçmişi hatırlattı. Sovyet Rusya'nın çöküşünden sonra Ukrayna'nın elindeki nükleer silahlardan gönüllü olarak vazgeçmesini akla getirdi. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Ukrayna, 5000'e yakın nükleer silahı Moskova'ya teslim etti. Bugün Kiev bu silahları hala elinde tutuyor olsaydı, belki de Rusya'nın işgali söz konusu bile olmayacaktı. Bundan 30 yıl önce bağımsızlığına yeni kavuşan Ukrayna, dünyanın 3. büyük nükleer gücüydü. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Moskova tarafından Ukrayna topraklarında binlerce nükleer silah geride bırakılmıştı. Karşılığında ABD, İngiltere ve Rusya, Budapeşte Muhtırası olarak bilinen 1994 tarihli bir anlaşmada Ukrayna'nın güvenliğini garanti edeceklerdi.
5000'e yakın nükleer silah Moskova'ya devredildi. Nükleer silahların azaltımı süreciyle başlayan görüşmelerde Kiev hükümeti 1900 adet stratejik ve 2650 ila 4200 arasında tahmin edilen sayıda taktik nükleer silahları güven koşuluyla Moskova'ya devretti. Ukrayna'nın sahip olduğu nükleer silah sayısının günümüzde Çin, Fransa, İngiltere, Hindistan, Pakistan, İsrail gibi ülkelerin toplamından kat be kat fazlaydı. Askeri üslerindeki yeraltı silolarında her biri Hiroşima'yı yerle bir eden bombadan çok daha güçlü olan 10 termonükleer savaş başlığı taşıyan uzun menzilli füzeler bulunuyordu. Diplomatlar ve barış aktivistleri Ukrayna'nın bu hamlesini dünyaya örnek bir davranış olarak gösteriyordu. Ancak tarih, nükleer silahlardan arınmanın ülke hükümeti ve ordusu arasındaki iç çatışmalar, geri dönüşler ve anlaşmazlıklarla sarsılan kaotik bir karışıklık olduğunu gösteriyor. Çünkü o dönemde Rus saldırganlığını caydırmanın tek güvenilir yolu Ukrayna'nın atom bombalarını barındırması olarak görülüyordu. Bugün Ukrayna'nın bomba yapmak için gerekli malzemeleri üretmenin veya temin etmenin herhangi bir yolu yok. Öyle olsa bile Rus birlikleri ülkeyi kuşatmış haldeyken bu mümkün gözükmüyor. Ukrayna eski Savunma Bakanı Andriy Zahoritnuk, yeteneklerimizi, nükleer silahlarımızı boş yere onlara verdik sözleriyle durumu özetliyor adeta. Ukrayna parlamentosuna seçilen eski bir nükleer üst komutanı olan Vladimir Tolupko, Kiev'in atom gücünden asla vazgeçmemesi gerektiğini savunuyordu. Nisan 1992'de mecliste Ukrayna'nın kendisini nükleer olmayan devlet ilan etmesinin romantik ve erken bir davranış olduğunu söyledi. Yine 1993 yazında Chicago Üniversitesi'nden John Mearsheimer, Ukrayna'da barışı korumak için nükleer cephaneliğin zorunlu olduğunu, caydırıcılığın Ukrayna ile kötü bir geçmişi olan Rusya'nın işgalini engelleyecek bir unsur olduğunu savunuyordu. Nükleer silahları teslim eden Ukrayna, güvenlik garantisi istedi. 1994'te Moskova'da yapılan toplantıya Rusya, Ukrayna, İngiltere ve ABD katıldı. Burada anlaşma imzalandı. Budapeşte Anlaşması'na göre hiçbir ülke Ukrayna'ya karşı güç veya tehdit kullanamayacak, egemenliğine saygı duyacak. Anlaşmada ayrıca imzacıların Ukrayna'ya yardım için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde derhal harekete geçeceği sözü de verildi. Ancak Rusya Devlet Başkanı Putin, "Ben imzalamadım" diyerek bu anlaşmayı reddediyor, geçersiz addediyor. Mart 2014'te Rusya tehlikesini sezen eski Ukrayna Dışişleri Bakanı Vladimir Ohrysko, ülkesinin artık nükleer statüsünü yeniden kurmak için ahlaki ve yasal hakka sahip olduğunu savundu. Temmuz 2014'te aşırı milliyetçi bir meclis bloğu, cephaneliğin yeniden kazanılması için bir yasa tasarısı sundu. O yıl yapılan bir anket, halkın %50'sinin nükleer silahlanmaya onay verdiğini gösterdi. Olası senaryolardan bahsettik. Konuyu detaylarıyla irdelemeye çalıştık. Unutmayalım ki hiçbir savaşın kazananı olmaz. Günümüz dünyasında çok dikkatli adım atmak gerekiyor. Bu savaşın elbet Rusya'ya da bir bedeli olacak. Yani sözüm şu, savaş çığırtkanlığı yapmamak gerekiyor. Nükleer gücü olan ve bunu ustalıkla yöneten Rusya, gelecekte de dünya için olası bir tehdit. Sizce Türkiye denge siyasetini koruyabilecek mi? Savaşın sonuçları neler olacak? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Daha fazla içeriğimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.